telespetadores no amigos GMN. Hasoru malu fila fali ho ha'u Yana Dias iha programa Feto iha Karreira. Ita-nia bainaka feto karreira tuirmai, iha ninia karreira, hetan influénsia maka'as husi ambiente família. Ambiente mós hanorin, obriga no orienta nia hodi sai feto ne'ebé independente, no ikus bele asume kargu importante iha nasaun ida-ne'e. Atu hatene kona-ba ita-nia bainaka ne'e, mai ita asiste hamutuk nia profile tuirmai. Ema barak halerik ba justisa, maibé la komprende nia lala'ok. Ema barak luta ba nia direitu, maibé la komprende nia devér. Komplikadu. Maibé ida-ne'e mak realidade ohin loron. Iha ka ema ruma atende preokupasaun ne'e? Dala barak ambiente taka dalan. Dala barak mós ema finje la'ós sees an. Maibé diferente ho ita-nia inan no feto maluk tuirmai ne'e. Regras família obriga no orienta nia sai feto ne'ebé úniku, hatene nia devér no direitu, sai feto ne'ebé independente no indivíduu ne'ebé dixiplina. Ambiente ne'e mós halo nia sempre loke an atu aprende no haraik an nafatin. Nia la haree buat hotu-hotu hanesan kompetisaun, maibé oportunidade atu kompleta no kontribui no hatuur sasán hotu-hotu ho loloos, lealdade no onestu. Prinsípiu hirak-ne'e mak halo nia interese liu servisu iha área lei no justisa. Hodi muda mentalidade sidadaun, hodi orienta tuir direitu no devér. Tanba ne'e iha nia karreira, nia servisu barak liu iha área direitu no justisa. Hanesan dosente no dekanu iha Fakuldade Direitu UNTL, to'o hetan nomeasaun ba Ministra Justisa iha sétimu Governu Konstitusionál. Servisu sai ministra ba nia la'ós hasukat atu taka an, atu dezenvolve an nafatin. Nia sempre loke an no fahe tempu hodi lee no hakerek. Talenta ne'ebé nia hetan desde ki'ik husi nia papá, Manuel Vegas Carrascalão. Talenta ne'ebé nia dezenvolve bainhira servisu nu'udar jornalista no peskizadora iha jornais Sentru Dokumentasaun Portugal. No talenta ne'ebé nia iha liuhusi esperiénsia servisu nu'udar fundadora jornais públiku iha Portugal. Nia konsege ona hakerek poezia no livru lubuk ida. Livru istória dokumentáriu Rezisténsia Timor, Os Anos dos Resistência, no autobiografia Taur Matan Ruak, A Vida pela Independência, ne'ebé nia halo nia entrevista durante tinan rua nia laran. Ida-ne'e mak Maria Ângela Carrascalão Guterres, moris iha Likisá, Leotada, loron 10 fulan Marsu, tinan 1951, ne'ebé nu'udar inan no feto ita bele apresia no banati tuir. Ita akompaña tiha ona profile furak husi mana Ângela Carrascalão. I oras ne'e daudaun ha'u iha ona ita-nia bainaka ninia hela fatin. No ita-nia bainaka mós preparadu ona atu konversa hamutuk ho ita. Mai ita asiste hamutuk. Mana Ângela, di'ak ka lae? Ami agradese tebetebes ba mana nia tempu ne'ebé oferese hodi bele fahe esperiénsia ba ita-nia telespetadores sira hotu. Tanba ne'e ha'u hakarak atu husu mana karik bele konta uitoan esperiénsia moris iha família, ambiente família nian nian, ne'ebé maka bele halo mana sai hanesan ema ne'ebé independente. Nia pai ho nia mãe independente kedas. Kleur ona, ha'u-nia mãe mai husi Venilale, ha'u tenke dehan ida-ne'e. I dezde nia joven, ha'u nunka haree nia husu buat ida ba ha'u-nia pai. Ha'u-nia pai mós kria kondisoens para nia bele sai independente i bele, i no mós para ami feto ho mane sira bele sai independente. Ami 12 filhos, mane ho feto, tenke sai duni independente, tanba ha'u-nia pai dehan katak presiza manán osan para bele moris di'ak. Portantu, ida-ne'e kondisaun ida ke halo ha'u sai independente, tanba ita labele hein husi ema seluk mak mai fó ajuda ba ita, lae, ita rasik mak tenke buka ita-nia vida. Ida-ne'e lisaun boot ida husi ha'u-nia família rasik. Ha'u-nia mãe, iha ne'e duni, iha fatin ne'ebé ha'u agora moris ne'e, ha'u-nia mãe mak uluk liu, tempu kleur ona kuaze 40, 50 anos, nia mak kaer plantasaun ida-ne'e, nia mak kuda batar, kuda foos, kuda sasán hotu-hotu, tomate, ai-fuan, para nia bele sustenta família nia laran. Ha'u-nia pai halo buat seluk. Ha'u-nia pai sustenta ami-nia estudus, sustenta ema be servisu. Portantu, ida-ne'e ne'e ha'u hanoin katak loke ami-nia matan para ami tenke sai duni independente. Ami la'ós hanoin dehan bele hein katak mai maridu ida, kaben ida ke atu fó ajuda ba ami para ami tuur de'it i moris ho ajuda maridu nian ne'e, lae, ami la hanoin hanesan ne'e ne'e, ami hanoin katak tenke estuda, tenke buka ensinamentu didi'ak husi sé mak hatene liu para bele konstrui loloos ami-nia vida mesak. I ami hotu-hotu, la'ós de'it mane sira, feto sira mós hatene moris mesak. Ami la ta'uk moris mesak, ami la hanoin dehan tanba ami feto, ami menus husi mane ne'e, lae. Ami hotu-hotu hanesan de'it, feto ho mane, hanesan de'it. Iha família ida-ne'e ne'e, ke ha'u hanoin trasu prinsipál mak unidade ne'e ne'e, feto ho mane direitu hanesan, obrigasaun hanesan. I no mós, ida-ne'e hatete katak tenke sai duni independente. Esperiénsia ne'ebé interesante tebetebes. I aleinde esperiénsia ne'ebé maka ohin mana konta tiha ona, i regra saida maka durante ne'e implementa iha família uma laran nian? Pai ne'e ema ida ke rigorozu loos. Rigorozu liu ha'u-nia mãe. Ha'u-nia mãe mós rigoroza, mas ha'u-nia mãe presiza la falta respeitu ba nia, tanba nia feto ida ke dala ruma ita haree iha Timor, tanba hanoin dehan feto, feto la forsa, nia marka duni nia prezensa forte. I ha'u-nia pai hakarak dehan ami tenke iha regras ke tenke, por ezemplu, kuandu sira na'in-rua tuur iha meza, ami hotu-hotu tenke tuur ona ho sira. La'ós dehan sira tenke hein, depois oan ida mai, depois oras ida mai oan seluk mak han, ne'e lae. Kuandu sira tuur, ami ne'e bá hotu-hotu bá han hamutuk. I depois tenke iha mós buat ida, tenke iha onestu ho sira. Portantu, regra sira-ne'e ne'e labele falla, tenke rigorozu, labele halo an demais, labele trata mal empregadus ne'ebé servisu ho ami. Tanba ha'u-nia pai mós dehan, nia rasik mak selu vensimentu ba empregadus, maibé, ida-ne'e ne'e, maibé nia selu empregadus, mas hotu-hotu ami, balu empregadu, balu hanesan, sai hanesan xefe ka patraun, mas ita hotu-hotu ema, ita hotu-hotu hanesan. Portantu, kuandu nia hatete hanesan ne'e ba ami, ami mós hatene kedas katak ami la iha importánsia nenhuma iha vida ne'e ne'e, mas ke nia mak bele harii ami-nia vida di'ak, ami la iha importánsia nenhuma, di'ak liu ami servisu ho di'ak, tuir nia regras, porque sein tuir nia regras ida-ne'e ne'e, ami la moris didi'ak iha uma ida-ne'ebá ne'e. Iha tempu ne'ebá mós, ami hatene ona katak ami iha devér, ami mós iha direitu. Se ami iha direitu, hatete katak ami bele halo sasán hotu-hotu ke feto ho mane halo. Se ami iha devér, feto ho mane mós hanesan. Ami-nia devér hanesan ha'u fó hatene ona katak kuandu sira iha tuur iha meza, ami tuur hamutuk para bele ko'alia, konversa didi'ak. Direitus mós ami iha, se mane estuda, feto mós estuda. Ida-ne'e ne'e di'ak, la'ós dehan feto ne'e bá de'it dapur tanba sira-nia devér bá te'in de'it ba mane sira, lae. Ami, ha'u nunka, nunka sente ha'u-nia pai i ha'u-nia mãe sira nenhuma katak ha'u menus duké mane tan de'it ha'u feto. Lae. Ha'u dezde ki'ikoan, ha'u ho ha'u-nia biin i alin sira, ami hanoin kedas katak iha tempu ida-ne'e, basta de'it ami kumpre ami-nia devér, ami iha de'it obrigasoens, com certeza, mas ami mós iha direitu ba sai importante ka servisu didi'ak hanesan mós mane sira. Ida-ne'e ne'e ha'u hanoin lisaun seluk tan ke ha'u-nia pai sira fó ba ami. I entre regras sira ne'ebé maka ohin mana mensiona tiha ona, iha kala regras balu ne'ebé maka mana kontra? I karik iha karik, foto, mana bele foto ninia ezemplu, regra saida de'it mak mana kontra iha ambiente família ninian? Serteza, ita kuandu joven ne'e, ita la gosta regras hotu-hotu ne'e, ita-nia pai sira fó ba ita, loos lae, ita kontra. Kuandu depois ita boot, kuandu ita sai ona ema adultu, mak ita hatene katak sira mak iha razaun, sira tenke halo duni regra hanesan ne'e. Mas ami kuandu joven ne'e, buat ida ke ami la gosta, ida be, buat ida be. Kuandu sira to'o iha meza, ami hotu-hotu tenke tuur, tanba ami tenke konversa sasán hotu-hotu, mas konversa di'ak, mas ida be tenke tuur antes de sira ne'e, regra ida ke la'ós fasil, tanba ami hakarak halimar nafatin. I regra seluk mak ida be, namora iha dalan mós sira la husik, tanba sira dehan ami iha uma bá simu amigu sira, la'ós bá simu amigu sira iha dalan, ida-ne'e mós sira la gosta. Por ezemplu, ohin mós ita sei haree joven sira la'o ho motór, ho sira-nia namoradu barbarak, ami kan loos haree ami-nia kolega sira balu bele halo ida-ne'e, mas ami la halo, portantu, sira la husik, ida-ne'e mós ami kontra. Mas mezmu ke kontra, la vale buat ida, tanba ami-nia maun boot sira mós tau matan ba ami, portantu, la'ós de'it pai sira mak tau matan, pai ho mãe tau matan, mas maun ho biin boot sira mós tau matan ba ami ki'ikoan liu, ami tenke tuir duni regras para bele moris di'ak iha ami-nia pai sira-nia uma, ne'e. Uma ida ke iha duni regras muito, muito rigorosas, ne'e. Buat ida ke ha'u-nia pai abitua ami, iha tempu ne'ebá mós la iha televizaun, ida-ne'e tebes, mas ami la'ós moris mesak. Ami família boot ida, primeiru ami 12 filhos, i depois ami 12 filhos sira-ne'e balu iha ona oan, ami tuur hamutuk diskute sasán hotu-hotu, diskute polítika, diskute sasán ke bá iha liseu, diskute asuntu hotu-hotu be Timor laran nian ne'e. Mezmu ke ami la konkorda, dala ruma ami la konkorda duni, tanba ami iha ideias diferentes, ami tenke ko'alia sasán hotu-hotu iha meza. Ha'u-nia pai ne'e abitua tanba nia dador polítiku ida, nia mai ba Timor mai dador polítiku. Entaun, nia hanorin ami katak ami labele sai hanesan karneiru. Karneiru ne'e bibi ida, bibi ke la halo buat ida, tuir de'it saida ke ema seluk dehan, lae. Nia dehan katak ami tenke hanoin tuir ami-nia an rasik. I nia mós iha Kaituklua, iha ami-nia fazenda, plantasaun ne'ebá ne'e. Ami iha fatin ida, biblioteka ida, ho livru barbarak ke dezde ki'ikoan ami abitua lee. Tanba nia mós lee barbarak. I nia mós hanorin ha'u-nia mãe lee. Ha'u-nia mãe mai Suvene Lali, nia rasik mak hanorin ha'u-nia mãe atu hahú lee. Tanba uluk ne'ebá ne'e la'ós hanesan ohin ke iha eskola barbarak ne'e, lae. Iha Venilali ne'e la iha. I nia mak hanorin ha'u-nia mãe lee, i ami rasik mós tenke lee barak tanba tenke hetan kultura. Sein kultura, ita la vale buat ida iha mundu ida-ne'e. Ita bele hatete iha sai enjeñeiru ka sai doutór, mas kultura restu mós tenke iha. Bele konta uitoan tan karakterístika personál saida maka família, ambiente família hanorin, i to'o oras ne'e daudaun bele sai hanesan karakterístika personál ida-ne'e? Iha buat barak ke ha'u to'o ohin ne'e, ha'u sei haloot hanesan valór boot ke ha'u simu husi ha'u-nia família. Primeiru, sentimentu katak sein família ita la halo buat ida. Família mak raiz ba sasán hotu-hotu, sein família ita bele hanoin katak ita ema importante, mas lae, ita lakon beibeik tanba to'o kalan ita la hatene ko'alia ho sé, ita la iha ema ne'ebé ita bele fahe ita-nia problemas ka, ita-nia kontente ka. Ami família boot ida ke ami gosta halibur malu ba iha meza ida, la presiza halo festa ne'e lae, ami kontente de'it. Buat seluk ke ha'u mós sei haloot to'o ohin é onestidade. Ha'u tenke onesta, saida ha'u fiar, saida mak onestidade. Se ha'u la'ós onestu, oinsá mak ha'u bele toba ho didi'ak, ida-ne'e mós ha'u la gosta. Ida-ne'e ne'e mai husi ha'u-nia família rasik. Buat seluk lealdade. Se ha'u amigu ba ema ida, ha'u labele habosak fali ema ida-ne'e. Lealdade tenke iha nafatin. I tan iha tan buat seluk ida ke convicções profundas. Ha'u rasik, buat ida-ne'e ha'u hatene katak la'ós programa ida polítiku, mas ha'u hakarak ko'alia ida-ne'e. Ha'u tama iha governu ida-ne'e ke la'ós husi ha'u-nia partidu rasik, mas ha'u iha ha'u-nia convicções profundas, mas ha'u konviksaun ida-ne'e ha'u hanoin katak ha'u iha obrigasaun para bele ajuda harii rai ida-ne'e ba dezenvolvidu. Se ha'u hakarak tau ha'u-nia kapasidade, entaun ha'u bele uza kapasidade ida-ne'e, mezmu ke ha'u la muda ha'u-nia konviksaun. Konviksaun nafatin, maibé ajuda rai ida-ne'e, ajuda sé mak iha rai ida-ne'e nia oin, dirijente sira boot liu ha'u para bele rezolve kestaun Timor-Leste, para bele halo rai ida-ne'e dezenvolvidu. Portantu, ida-ne'e ha'u hanoin valores barbarak ke ha'u sei haloot i ke ha'u mós iha 66 anos, ha'u la iha tempu ona ba muda. I mezmu ke ema hakarak muda, ha'u la simu mudansa tanba se ita mós simu mudansa ida, ita la toba ho didi'ak, i ha'u gosta toba didi'ak ho ha'u-nia konsiénsia. Ambiente família sempre fó vantajen di'ak mai ita. Maski obriga, maibé hanorin ita atu sai ema ne'ebé dixiplina, no ema ne'ebé pozitivu. Ami sei fila fali depois de break. Obrigada, sei hamutuk nafatin ho ami iha programa Feto iha Karreira. Ita kontinua konversa ho ita-nia bainaka. Di'ak mana, regras família mós halo mana gosta lee. Karik bele konta istória uitoan, talenta lee ne'e bele mosu oinsá? Talenta lee, hanesan ema gosta lee. Tanba ha'u-nia pai hahoris iha família pobre ida, i kuandu nia tinan 10, nia bá servisu kedas hanesan tipógrafu. Tipógrafu ne'e buat ida ke tenke kaer kedas letra, tenke kaer kedas livrus. Portantu, kuandu nia mai Timor, kuandu nia harii família ida ho ami-nia mãe, iha Kateklua ne'ebá ne'e, nia kria kedas hanesan biblioteka ida, iha mezmu ke iha foho laran, biblioteka ida ho livru oioin atu halo ami bele lee. Ida-ne'e ne'e, livru ne'e hirak ne'e ne'e, balun portugés be la'ós fasil, portugés difisil ne'e. Balu ko'alia ba relijiaun, balu ko'alia ba istória, balu ko'alia ba romanses, ba histórias de amor sira-ne'e ne'e, ami lee hotu-hotu. Kuandu nia kastigu ami karik, entaun ami tenke hetan, tenke iha kuartu laran, por ezemplu. Loron ida ha'u halo sala ida iha liseu ne'ebá ne'e, i nia kastigu ha'u fulan ida iha kuartu laran. Buat ida ke difisil loos, ha'u labele tuur hamutuk ho sira ba han, i ha'u-nia, iha de'it hipóteze ida, ha'u iha kuartu laran ne'e ha'u lee de'it. Portantu, ami abitua kleur ona, kleur dezde ki'ikoan ami hotu-hotu lee, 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 to'o ohin. Ida-ne'e ne'e, kultura ne'e mai husi tempu ne'ebá ne'e. Maske ami-nia mãe la hatene lee. No entantu, nia hanorin ami-nia mãe mós lee. Ami-nia mãe mai husi foho, mai husi Venilale. Ida-ne'e mós buat ida ke insentiva ami ba halo leitura. I kuandu ami boot, ami kontinua gosta hakerek, ami hotu-hotu hakerek, balu hakerek poezia, balu hakerek istória, ha'u hakerek istória Timor-Leste nian. I mana rasik gosta lee livru saida de'it? No ohin mana dehan katak konsege hakerek ona livru. I livru saida-saida de'it maka mana hakerek ona durante ne'e? Primeiru, ha'u gosta lee livru hotu-hotu. Dezde livru istória até livru poezia, ba ema bele hananu, mas com certeza ha'u la hatene hananu. I ha'u hanesan uluk ha'u servisu hanesan dokumentalista iha Portugal ne'ebá nia jornál, ha'u abitua loroloron ha'u simu informasaun husi Timor. Entaun ha'u hanoin katak ha'u iha hipóteze para bele hato'o ba ema sira istória ne'ebé ha'u hetan loroloron ne'ebé bá husi Timor iha ba Portugal, tuir jornál barbarak i no mós tuir rezisténsia ne'ebé iha laran. Ha'u hakerek livru rua. Ida naran duni Os Anos da Resistência. Timor, Os Anos da Resistência, kona-ba Timor nia rezisténsia tomak. Dezde 1975 to'o 1999, to'o 2002, kuandu Timor hetan restaurasaun da independénsia. Ida seluk ha'u hanoin katak kapás ha'u fó mós hatene istória husi ema ida ke ha'u gosta nia hahalok. Tanba ema ida-ne'e ne'e ema ida ke rigór mós, ema ida ke dixiplinadu, hanesan Jenerál Taur Matan Ruak. Entaun ha'u husu ba nia dehan, señór jenerál, ha'u bele karik konta ita-boot nia istória, kuandu ita-boot iha foho, ita-boot gerrilleiru ne'e oinsá, para ema bele komprende, ita timoroan hotu-hotu bele komprende difikuldade husi funu iha foho laran ne'ebá ne'e. I durante tinan rua, ha'u rona señór Jenerál Taur Matan Ruak ko'alia ba nia istória. Ida-ne'e ne'e la'ós hanesan nia biografia ida, nia autobiografia, mas ha'u mak kompila, hanesan ha'u mak tau dadus sira-ne'e ne'e hamutuk hotu, ha'u mak fó, husu ba nia saida ke ha'u hakarak, i nia ko'alia. Nia ko'alia i ha'u aproveita para bele ko'alia, ha'u hanoin katak istória ida-ne'e kapás duni, ita komprende duni katak luta pela independénsia Timor-Leste nian la'ós buat ida ke fasil. I husi ambiente família konsege halo gosta hakerek no gosta lee. Ninia vantajen ba iha mana nia karreira rasik maka oinsá? Lee, ita lee la'ós de'it livru istória ka livru be estudu nian, hanesan ha'u formadu em direitu, ha'u lee barbarak, maibé ida-ne'e ne'e fó vantajen ba ita tanba loke ita-nia neon. La'ós de'it ita be haree de'it saida ke ita-nia oin ne'e, lae, ita aprende sasán barbarak iha mundu tomak, i kuandu ita lee livrus ne'e ne'e, hanesan ita haksoit ba mundu fatin-fatin, ita aprende sira-nia kultura, ida-ne'e ne'e vantajen boot ida para ha'u-nia karreira rasik, mezmu ke antes de ha'u hasai kursu direitu ne'e, tuir ha'u-nia profisaun hanesan la'ós de'it jornalista, mas dokumentalista, ke buat ida ke obriga ha'u tenke halo peskiza, informasaun, ha'u lee loroloron, loroloron, ida-ne'e ne'e fó vantajen boot ba ha'u-nia karreira, la'ós de'it hanesan dokumentalista, maibé mós hanesan formada em direitu i no mós agora hanesan Ministra da Justisa, porque ha'u bele halo komparasaun ho fatin barbarak ke ha'u aprende kedas kuandu ha'u seidauk hetan kursu ida. Mana ohin konsege mensiona ona mana ninia karreira daudauk ne'e sai hanesan ministra. Maibé ha'u hakarak hatene, antes de sai hanesan ministra ne'e, mana asume kargu hanesan saida? Iha Portugal ne'ebá ne'e ha'u servisu hanesan dokumentalista iha jornál barbarak, mas liuliu iha jornál públiku. I jornál, saida mak dokumentalista, dokumentalista ne'e tenke halo peskiza informasaun. Agora mak iha Google, iha internet, iha sasán barbarak. Iha tempu ne'ebá ne'e la iha, portantu tenke dokumentalista sira mak halo hirak ne'e. I ami hotu-hotu hetan hanesan áreas de traballu para bele fó informasaun ba jornalista sira ba bele hakerek. Ao mesmo tempo, ami bele mós halo dala ruma pesas jornalísticas. Mas pesas jornalísticas sira-ne'e ne'e la'ós hanesan reportajen baibain ne'e, lae. Ami halo pesas jornalísticas ho hanesan pano de fundo, ha'u la hatene hatete ne'e, bele hatete oinsá, mas kuandu hakarak hakerek buat ida ke presiza halo background ruma, ida-ne'e ne'e ami mak halo. Depois de ida-ne'e ha'u mai Timor ne'e ha'u servisu mós barbarak. Primeiru ha'u ba Timor Telecom, ha'u hanorin portugés i ha'u mós hanorin atendimentu públiku, tanba iha tempu ne'ebá mós la iha timoroan barbarak ke hatene ko'alia portugés. Ha'u sei lembra ke iha señór ida naran Zeferino, ko'alia hatene de'it liafuan ida iha portugés, naran casa, lae, nia la hatene tan buat ida, mas agora nia ko'alia portugés kapás. Ha'u sai husi ne'ebá, depois ha'u ba servisu iha Chega, iha, hatene bem CAVR, depois Komisaun be Akollimentu i Rekonsiliasaun be Timor-Leste nian, i ho haree ba sasán be rezisténsia nian, krimes ne'ebé Indonézia halo iha ne'e ne'e, ha'u ba servisu iha ne'ebá. Depois, ha'u ba servisu hanesan xefe de gabinete ba de Sekretáriu de Estadu da Defeza, ha'u mós aprende iha ne'ebá sasán barbarak. Buat diferente ke ha'u aprende. Kapás, ha'u gosta mós aprende oinsá mak ita bele haree rai ida konstrui nia defeza rasik, nia forsas de defeza rasik. La'ós buat ida mós ke fasil, kapás loos, ha'u gosta ida-ne'e. I depois ha'u sai husi ne'ebá, ha'u sei para uitoan, i ha'u ba, ha'u hasai kursu direitu, señór reitór Aurélio Guterres, be agora Ministru dos Negósius Estranjeirus, konvida kedas ha'u ba hanorin direitu, ha'u ba hanorin direitu. Ha'u hanorin direitu internasionál públiku. Ne'e mós di'ak tanba iha relasaun ho Estadu Timor-Leste nian. Estadu Timor-Leste nian kresimentu hanesan nasaun, hanesan Estadu independente. I depois, to'o tempu ida-ne'e, doutór Mari Alkatiri telefona ba ha'u, husu se ha'u hakarak servisu, se ha'u aseita servisu, com certeza, ba governu ida-ne'e ne'e, ha'u aseita servisu ba Ministru da Justisa, tanba nia fó nia konfiansa rasik ba ha'u, ha'u mós hatene katak hetan nia apoiu tomak, i ha'u aseita, i ha'u gosta sai Ministru da Justisa. Telespetadores, kapás tebetebes, aprende buat hotu-hotu husi ambiente. Ita sei hatene tan informasaun sira seluk, maibé depois de komersiál tuirmai. Epá, mana, ita ohin kedas konversa, konversa iha fatin ne'e, mas ha'u-nia matan halai bá halai mai hela de'it iha be mana sira-nia uma laran ne'e. Nakonu tebes ho sasán artezanatus. Ha'u sente mana gosta sasán sira hanesan ne'e. Ha'u gosta duni tanba kuandu ita hela iha uma, se uma ne'e mamuk, ita mós la sente di'ak. hanesan armazén ida, portantu, ita ha'u sente la di'ak. Ha'u gosta tau dekora uma ho sasán barbarak, ne'ebé bele mai husi Indonézia, balu mai husi Portugal, balu husi Timor rasik, i por ezemplu, pintura ida-ne'e, ne'e ha'u-nia alin Natália, be embaixadora iha Laos, nia mak halo, i pintura ida seluk ha'u-nia biin Gabriela, be tuur agora iha Portugal, be jornalista mós, servisu uluk iha televizaun, nia rasik mak halo. Ha'u gosta tebes dekorasaun iha uma, porque hanesan ita-nia laran mós sente kontente uitoan kuandu ita tau dekorasaun. La'ós de'it ita hatais kapás ne'e lae, tenke uma mós tenke kapás. Ne'e mak ha'u halo hanesan ne'e. I ha'u-nia buat ida-ne'e bele bolu karik sentru de Natal, ida-ne'e ne'e mai husi Indonézia, kuandu ha'u hakarak ha'u tau lilin iha laran. Portantu, ida-ne'e ba kria ambiente, ba bele fó serenidade ba ita. Di'ak, kapás tebetebes mana. Ha'u hanoin ita kontinua ho ita-nia konversa, ita-nia dada lia iha segmentu ida-ne'e. Mana, bainhira kuandu asume kargu oioin, oinsá mana nia prinsípiu bainhira asume kargu, ou simu kargu foun hanesan kaben-na'in? Ne'e basta de'it iha organizasaun. Ita la organiza de'it ita-nia vida. Buat ida be ita sai kargu públiku ida, la tenke iha implikasaun ho ita-nia vida partikulár. Loos lae, portantu, hanesan kaben-na'in mós, ha'u organiza ha'u-nia vida, iha hanesan dona de casa. Portantu, ha'u hanoin ida-ne'e la'ós problema ba ha'u. I liuliu tanba komu ha'u independente ona, ha'u-nia kaben mós tenke komprende katak ha'u tenke tuir ha'u-nia vida polítika i públika iha rai ka iha ne'e ka iha Portugal, portantu, ida-ne'e ne'e tenke ba oin. Nia mós tuir nia vida, portantu, ne'e la'ós problema. I ohin ami rona tiha ona katak mana servisu iha fatin barak tebetebes, maibé agora ha'u hakarak atu hatene iha de entre fatin sira-ne'e, ida ne'ebé maka mana prefere liu? Pergunta difisil ida. Tanba ha'u gosta servisu iha fatin hotu-hotu ne'ebé ha'u tama. I, portantu, ha'u labele halo komparasaun. Labele halo komparasaun tanba saida mak ita tenke hetan kuandu ita servisu é responsabilidade. Mas responsabilidade ida-ne'e mós tenke ho hatene servisu em ekipa. Iha jornál ha'u servisu em ekipa, iha agora hanesan Ministra da Justisa mós ha'u servisu em ekipa, maske ha'u ministra, i ha'u hatene katak ha'u-nia responsabilidade agora sei boot liu duké kuandu ha'u servisu iha fatin sira seluk. Agora iha fatin ida ke ha'u servisu ke halo ha'u-nia laran ida-ne'e ne'e taridu moras loos. Kuandu ha'u bá servisu iha Komisaun de Akollimentu, Verdade e Rekonsiliasaun, ida-ne'ebá ne'e ita sente katak ambiente ne'e ne'e pezadu loos. Ita sente hanesan ema be daduru, ema ne'ebé simu tareas husi okupante sira, ida-ne'e ne'e halo i mate duni barak iha ne'ebá mós, halo ita-nia laran triste. Ida-ne'e ne'e diferente uitoan. Mas ha'u gosta servisu iha fatin-fatin, ha'u gosta hotu. I karik ha'u bele hatene uluk sei ki'ik, mana nia mehi hakarak sai saida? Sei ki'ik ha'u hakarak sai enjeñeira. Maibé ha'u la hatene, kuandu ha'u boot uitoan ha'u komprende katak jeitu ba matemátika ha'u la iha liu. Portantu, ha'u deziste sai enjeñeira i ha'u hakarak sai duni direitu. Maibé ha'u kaben, ha'u bá servisu iha jornál hanesan dokumentalista, kuandu ha'u fila mai ba Timor, mak ha'u hasai kursu direitu, i ha'u hetan ha'u-nia kargu i profisaun hanesan profesora mós iha UNTL. I nu'udar feto iha karreira, oinsá bele halo balansu entre servisu iha karreira no mós sai hanesan dona da casa? Ha'u esplika tan de'it katak iha ha'u-nia vida sasán hotu-hotu ha'u halo ho responsabilidade. Ha'u la gosta harii iha ha'u-nia uma laran, soe ha'u-nia uma laran tanba ha'u-nia karreira. Mas iha ha'u-nia karreira mós, enkuantu ha'u servisu iha ne'ebá, ha'u la hanoin ha'u-nia uma laran. Tanba ida-ne'e tenke hanesan iha fronteira ida, servisu iha uma laran, servisu iha, por ezemplu, agora iha Ministériu da Justisa. Ha'u, enkuantu ha'u ne'ebá, ha'u la ko'alia, ha'u la permite katak ema telefona ba ha'u, ba ko'alia sasán dapur nian atu halo saida ka, atu sosa saida ka, ha'u rasik mós la telefona ba iha ne'e, dehan ó tenke te'in ida-ne'e ka te'in ida-ne'ebá, lae. Ida-ne'e ne'e, ha'u haluha, to'o ha'u fila ba uma. Kuandu ha'u fila ba uma, ha'u organiza fila fali, hanesan ha'u dona de casa. Portantu, ida-ne'e ne'e la iha problema. Ida-ne'e ha'u sente katak ha'u organiza kleur ona. Kuandu ha'u iha Portugal ne'e difisil liu. Timor sei fasil uitoan tanba Timor ki'ikoan, ida-ne'e ne'e ita organiza di'ak liu. Portugal ne'e difisil liu tanba tenke hadeer sedu liu, depois ita fila ba uma mós tarde liu, ida-ne'e difisil liu duké ne'e. I durante ne'e sé mak sai hanesan inspiradór ba iha mana nia karreira? I tanba saida? Sem dúvida nenhuma, sé mak sai inspiradór ba ha'u-nia karreira, ha'u-nia família, liuliu ha'u-nia pai ho ha'u-nia mãe. Tanba sira konsege vense barreira barbarak. Ha'u-nia pai mai husi Portugal, ha'u-nia mãe mai husi Venilali, sira kaben liu 50 anos, sira hamutuk ho domin, sira servisu maka'as para sira bele hetan bem-estar iha vida. I ha'u-nia maun ho alin sira hotu-hotu mós servisu badinas, mas liuliu ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe mak konserteza sai inspirasaun ba ha'u-nia vida, ba ha'u-nia karreira, ba sasán hotu-hotu, karakterístika hotu-hotu ne'ebé ha'u hetan, ha'u tenke ko'alia ho respeitu boot, ho orgullu boot, tanba katuas na'in-rua ne'ebé ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe, mezmu ke ida mai husi tasi balu, mai hasoru ida seluk iha Timor. Ambiente família motiva no inspira hodi loke an nafatin hodi aprende no dezenvolve. Sei iha tan istória lubuk ida, tanba ne'e hamutuk nafatin ho ami iha programa Feto iha Karreira. Obrigada sei asiste nafatin ami iha programa Feto iha Karreira. Ita hatene ona ita-nia bainaka nia pesoál ne'ebé forte tebes, maibé ita seidauk hatene oinsá nia forsa hodi hasoru novidades ne'ebé ladún di'ak hasoru nia oan feto mesak. Mana bele konta took uitoan novidades ladún di'ak ne'ebé maka akontese ba mana nia oan feto mesak? Tanba ha'u agora abituadu ona ko'alia asuntu ida-ne'e, ke la'ós asuntu ida ke fasil, komu ita-boot bele komprende. Ha'u iha de'it oan ida ne'ebé mate ho 24 anos. Tanba nia moras ho AIDS, portantu, se karik portugés hatete SIDA. Nia moras tinan rua i depois nia mate iha Portugal, kleur ona 24 anos. 24 anos liubá. La'ós buat ida ke fasil tanba ita nunka abituadu hanoin dehan ita-nia oan mak mate antes de aman sira. Liuliu ha'u-nia oan feto ida-ne'e tanba nia esperta, nia intelijente, nia ha'u-nia amiga, nia kapás, feto ida ke kapás loos, mas nia hetan moras ida-ne'e i nia mate. Ha'u aprende buat ida ho nia mate. Kuandu oan ida mate, ita hanoin katak ita mós atu mate a seguir. Ita hanoin katak vida la iha ona importánsia ba ita. Mas Maromak mak hatene ita-nia vida, portantu ita labele, la'ós ita mak hakarak mate, ita mate de'it, lae. Ita mós iha ita-nia oras ba atu mate. Ita tenke buka oinsá mak ita bele simu, hanesan hetan korajen para bele moris. De pelumenus moris ho alguma, ho trankuilidade, ho kalma uitoan, ho pás uitoan. Uluk la'ós fasil ba ha'u ko'alia tanba ha'u-nia oan feto mate ne'e ne'e. Tanba oan feto ida de'it, ha'u iha sobriñus barbarak, i ha'u rona ema hotu-hotu ko'alia, i ha'u-nia filho, ou meu filho, ou a minha filha, portantu, ida-ne'e la'ós fasil ba ha'u, tanba ha'u tenke hanoin buat seluk para ha'u labele ko'alia asuntu be ha'u-nia oan nian. Mas ho neineik, ha'u abitua katak ha'u bele kanaliza ha'u-nia amor ba ha'u-nia oan rasik, ba ha'u-nia sobriñu sira, ba ha'u-nia sobriñus netus, tanba ha'u-nia sobriñus mós iha oan barak. I ha'u gosta duni ha'u-nia sobriñus netus. I feto, liuliu feto sira ke ha'u, kuandu haree sira ha'u hanoin ha'u-nia oan. Ha'u aprende mós katak iha ita-nia vida, kuandu oan ida mate, sasán sira seluk ne'e la iha ona importánsia. Tanba ida-ne'e mak ohin loron ha'u la ta'uk. Se ha'u bele ko'alia karik dehan katak ha'u la ta'uk buat ida. Tanba ha'u-nia vida ha'u halo buat ida ke ha'u hanoin importante ona. Ha'u hahoris ha'u-nia oan, nia boot, nia estuda, nia feto matenek, ha'u mós hakerek livru ida ona, i, portantu, ha'u hanoin ha'u kumpre ha'u-nia misaun iha rai ida-ne'e. No entantu, hanesan ha'u dehan ona, Maromak mak hatene bainhira mak ita husik rai ida-ne'e, i enkuantu ha'u iha ne'e, ha'u tenke moris hodi di'ak. Loroloron ha'u hadeer, ha'u hanoin nia, loroloron ha'u toba, ha'u hanoin nia, loroloron ha'u reza ba nia. I hanesan ema katóliku mós, se ha'u fiar dehan vida, iha vida, iha tempu, iha sorin balu de'it ke ita la hatene loloos iha ne'ebé. Ha'u hanoin katak ha'u-nia oan sei iha ne'ebá, sei moris hodi di'ak. Tanba nia nunka halo buat ida aat ba ema ida, nia moris, nia hanesan moras duni ho SIDA, iha tempu ne'ebá la iha tratamentu di'ak, tanba buat ida-ne'e kleur ona. Mas ha'u-nia esperansa katak kualkér dia ha'u sei bá hasoru nia fali. I depois vida rekomesa. Tanba ita tenke fiar buat ruma, i graças a Deus, kuandu ita ema katóliku, ita hanoin katak vida, se ko'alia karik portugés, hateten katak a vida não termina aqui, a vida continua. Nia naran Sandra Sofia, nia la'ós moris iha ne'e, nia moris iha Portugal. Feto-oan ida ke kuandu ha'u bele ko'alia dehan kuandu nia sai ba dalan, ema hotu-hotu hateke ba nia, porque nia kapás loos. Ha'u sei hatudu fotografia ba Diana ba bele haree katak ha'u la bosok, nia feto-oan kapás duni. Mas, prontu, karik nia destinu la'ós hela iha mundu ida-ne'e, karik nia destinu ba halo buat seluk iha ho Maromak nia sorin. Portantu, tenke simu, tenke simu buat ida-ne'e. I ha'u simu duni, ha'u simu. I oinsá bele move on, com certeza, i forsa hodi hasoru situasaun sira hanesan ne'e. Com certeza, oan feto mesak ida-ne'e hanesan triste boot. Primeiru, ha'u iha apoiu husi ha'u-nia família tomak. Husi ha'u-nia maun-alin sira, ha'u-nia sobriñus rasik, i no mós husi ha'u-nia servisu fatin. Uluk liu ne'e ha'u servisu iha jornál boot ida naran Jornál Público, i iha ne'ebá ne'e diretores, ha'u-nia kolegas hotu-hotu, feto ka mane, sira hotu-hotu fó apoiu ba ha'u, tanba ema hotu-hotu hatene katak la'ós fasil ita lakon oan ida. I depois, oinsá mak ha'u bele halo buat ida. Ha'u tenke kanaliza, hatete, ha'u hatete ona para hanesan domin ne'ebé ha'u iha, ha'u tenke fó ba ha'u-nia sobriñus netus, liuliu ba ha'u-nia sobriñus netus, tanba ki'ikoan bele sai hanesan ha'u-nia bei-oan sira, mas ba ha'u-nia sobriñus mós, sobriñus barbarak, tanba ha'u mós hatene katak sira mós gosta ha'u loos. Sira mós lakon prima ida ke sira gosta. Sira hadomi loos prima ida-ne'e. I depois ha'u servisu, ha'u servisu maka'as iha Jornál Público, ha'u hakerek livrus, i depois, kuandu ha'u mai Timor, se fornese, se tempu mamuk, se ema sira seluk bele hanoin dehan tenke halo ida-ne'e ba oan ka, tenke halo ida-ne'e ba bei-oan, ha'u para além de haree, com certeza ha'u-nia sobriñus netus sira, ka ha'u-nia sobriñu sira iha pai ho mãe rasik, portantu, ha'u hanoin katak di'ak liu ha'u bá estuda uitoan, hodi bele okupa ha'u-nia tempu, ida-ne'e mak ha'u halo. I no mós, kuandu ita presiza, ita hanesan sente fraku, tanba kondisaun ida be ita-nia oan feto ka mane mate, ke buat ida ke la'ós naturál, di'ak liu ita buka ajuda besik médiku ida. I ita bá hanesan psikoterapeuta ida, ba ita bele ko'alia saida ke problema ida be lakon oan ne'e bele lori ba ita. Problema be lakon oan la'ós hanesan lakon pai, mãe, maun, alin, la'ós. Buat ida-ne'e ne'e diferente. Tan de'it tanba ita tau oan ida iha mundu ida-ne'e para nia bele moris, bele boot, bele konstrui nia vida, ita haree nia konstrui nia vida ne'e di'ak ka lae. I ha'u-nia kondisaun ne'e buat ne'e sai ao contrário hotu-hotu. Entaun, ha'u tenke buka, realmente ha'u tenke buka oinsá mak ha'u bele enfrenta problema ida-ne'e. Ha'u hanoin katak ha'u konsege. Ha'u konsege tanba ha'u mós bá psikoterapeuta ida, ha'u bá konta ha'u-nia problema, maske ha'u hetan apoiu boot ida husi ha'u-nia família, ha'u-nia biin-alin sira, ha'u-nia kuñadu sira, hotu-hotu. Ha'u labele dehan katak iha ema ida ke falla iha buat ida-ne'e ne'e lae, tanba ha'u mós ko'alia ohin dehan katak família mak importante iha vida. Se ita la iha família ida ke hamutuk, ita la iha buat ida. Ida-ne'e mak hanorin ha'u katak posivel bele moris ho dor ida ke lakon oan ida. Oke, ita husik uitoan istória kona-ba mana nia oan. Agora ha'u hakarak atu husu fali kona-ba mana nia partisipasaun iha rezisténsia. Atu sai hanesan referénsia ida ba iha ita-nia feto maluk foin-sa'e sira iha Timor. Para bele hatene oinsá mana ninia partisipasaun iha rezisténsia iha tempu uluk. Bem, iha tempu uluk ne'e ne'e ha'u servisu iha komunikasaun sosiál ne'ebé ita iha Timor baibain bolu mídia. I mídia ladún husik ema tama iha partidu polítiku, mezmu ke portugés ka husi rai seluk. No entantu, ho Timor buat ida-ne'e ne'e situasaun diferente uitoan, tanba iha Portugal ne'ebá ne'e sira fó apoiu boboot ba timoroan sira be tama iha rezisténsia. Ha'u la'ós halo, ha'u tenke ko'alia diretamente katak ha'u la'ós feto ida ke halo rezisténsia ativa. Mas ha'u-nia maun João, ha'u-nia maun João dirijente polítiku ida, i ha'u ajuda nia, hanesan husi kotuk ha'u ajuda nia para bele harii didi'ak nia partidu. I no mós ha'u-nia partidu rasik. I ao mesmo tempo mós ha'u-nia maun Mário i ha'u-nia maun Manuel iha Timor hela. Ha'u-nia maun Mário sai hanesan governadór, ha'u-nia maun Manuel mak halo rezisténsia boboot. I notísias ne'ebé sai iha Portugal, ke ha'u iha biban ba hetan, porque ha'u servisu duni iha jornál ida, ha'u haruka ba sira. Dala ruma la'ós fasil tanba kuandu haruka ba sira, haruka ba Timor, buat ida-ne'e ne'e, haruka husi fax, buat ida-ne'e ne'e númeru mosu fali husi Jakarta. Entaun, ami hatene kedas katak Jakarta ne'e ne'e simu hanesan, antes de sira simu, sira hatene ona notísia ne'ebé ami haruka ba sira na'in-rua. Ida-ne'e mak ha'u-nia partisipasaun, la'ós partisipa, ha'u ko'alia tan dala ida, la'ós partisipasaun ativa, maibé ajuda maun-tolu, ha'u-nia maun-tolu ne'ebé polítika, ha'u feto iha Portugal, servisu iha jornál, ha'u konsiénsia katak ha'u ajuda sira, bele lori sira-nia servisu ba oin, sira knaar ba oin, konstrui mós partidu ida ke ne'ebé ha'u mós pertense ba partidu ida-ne'e. Portantu, ida-ne'e ha'u-nia obrigasaun, mezmu ke ha'u labele halo atividade polítika iha Portugal. I oinsá mana ninia haree kona-ba partisipasaun feto iha dezenvolvimentu nasionál? Feto nia direitu atu dezenvolve ita-nia Estadu de Timor-Leste, loos lae. Portantu, ha'u hanoin, ita, ha'u ko'alia beibeik ida-ne'e, ita la tenke husu autorizasaun ba mane ba ita partisipa iha dezenvolvimentu Timor-Leste nian, tanba Timor-Leste mós ita-nian, ita mós iha direitu, hanesan mós mane sira, se ita hakarak tama iha polítika, ita bele tama, se ita lakohi tama, se ita hakarak hela iha uma mós bele hela de'it iha uma, tanba ida-ne'e mós bele kontribui ba dezenvolvimentu nasionál, tuir edukasaun família nian, maibé ita haree de'it katak ita-nia direitu hanesan feto, tama iha polítika ka tama iha emprezariadu hanesan ekonomia ka, hela de'it iha uma hanesan portugés sira ko'alia karik dona de casa, ida-ne'e ne'e ita-nia direitu. Agora, buat ida ke ita labele simu é kuandu ema dehan katak feto nia fatin iha dapur de'it. Lae, ita iha kapasidade ba halo tan. Loos lae. Ida-ne'e ita tenke hatudu katak kuandu ita iha kapasidade, di'ak liu fó, ita bele hatudu ita-nia kapasidade, di'ak liu fó fatin di'ak ba ita. La'ós de'it tanba ita feto mak ema la fó ne'e, lae. Maibé iha mós buat seluk. La'ós de'it tanba ita feto mak ema fó fatin ba ita tuur ne'e la di'ak, ne'e? La'ós de'it tanba ita feto, mak hatene, feto ida-ne'e bá mak bá, tanba nia feto tenke preenxe kuota feto, lae. Feto tenke matenek, tenke iha kapasidade. Ita-nia, ha'u ko'alia tan ida-ida de'it ne'e, ita-nia direitu iha Timor-Leste ka iha mundu naran ida, iha fatin-fatin Europa ka Áfrika, feto nia direitu tama iha polítika, tama iha kargu oioin ne'ebé sira hakarak. Ita-nia realidade iha Timor-Leste katak, ha'u hanoin ita la iha problema ba tama iha polítika. Ida-ne'e ne'e la'ós problema, tanba ha'u hanoin iha Timor-Leste ita respeita duni feto nia direitu ba ida-ne'e. Saida maka akontese é ke iha feto balun ke tama iha vida polítika, maibé aseita nafatin katak sira husu kotuk beibeik, ko'alia de'it ami feto, ami ema frájil, ita la'ós frájil. Com certeza ita la iha forsa ba hili ai-riin ka, ai boot ida ka fatuk ida-ne'e ne'e, ita la iha forsa, mas ida-ne'e forsa fízika. Agora, forsa psikolójika, forsa anímika, ida-ne'e feto hotu-hotu iha, i ida-ne'e iha Timor, ita tenke lakon ideia ida be ita ko'alia hanesan ema fraku. Ita la'ós ema fraku. I no mós ita labele aseita katak mane baku ida, baku ita, mezmu ke ita sai enjeñeira ka doutora ka profesora ka, ita hanoin dehan buat ida-ne'e normál, ha'u ema polítika ona, mas ha'u aseita hanesan buat normál ida, mane ida bele baku ha'u, não senhor, labele. Feto ida ke sai independente, la aseita mane ida baku nia, i nia iha direitu ba sai iha parlamentu ka fatin-fatin, ha'u sei espera katak ita, Diana nia tempu bele ka, iha karik feto ida sai Prezidente da Repúblika. Ha'u sei espera ida-ne'e. La'ós ha'u ba ha'u-nia tempu, mas ita-boot sira-nia tempu bele karik. I nu'udar hanesan Ministra Justisa ida, oinsá mana nia haree kona-ba sistema judisiál iha ita-nia rain? Hanesan Ministra Justisa, ha'u hanoin katak la'ós justu ita ko'alia aat sistema judisiál. Tanba Timor sei rai ida ke foun, iha de'it 15 anos de ezisténsia, ita haree iha rai barbarak ke tempu liu, istória naruk liu ita-nian, sira halo asneiras barbarak. Dala ruma bele ko'alia dehan ita-nia sistema sei frájil, bele tebes uitoan, tanba ita sei halo hela formasaun jurídika ba ita-nia juís sira, ba ita-nia prokuradór sira, ba ita-nia advogadu sira, defensór sira, mas sira seidauk iha tempu para sira hatudu loloos saida ke sira hatene. Para mim, para ha'u rasik, kuandu ita ko'alia dehan justisa, i liuliu ita ko'alia saida mak juís sira halo, ita tenke hanoin, i mezmu prokuradór sira hotu-hotu, sira, saida mak sira halo, sira aplika saida ke sira aprende, i liuliu sira halo, aplika justisa ho konsiénsia. Ida-ne'e hatete katak saida ke sira halo, sira hanoin dehan buat ida-ne'e mak loos. Tempu ida-ne'e, ha'u mós só Ministra Justisa tempu fulan rua ho balu, ha'u aproveita para aprende problema be iha sistema judisiáriu nian ne'e oinsá, para bele hadi'a ho tempu, haree took saida mak bele halo uluk, i prioridade ida mak hanesan reorganiza loloos sistema judisiáriu nian, para bele kontenta povu Timor-Leste, para labele hetan kexa husi povu, tanba justisa tenke serví povu Timor-Leste nian, mas ida-ne'e tenke ho neineik, labele de'it derrepente mak buat ida-ne'e mosu, ho 15 anos dehan kedas katak ita-nia sistema de justisa perfeitu, ida-ne'e la loos, maibé labele mós dehan katak ita-nia sistema justisa aat liu, tanba ida-ne'e mós la tebes. Portantu, injustisa boot ida, kuandu ko'alia dehan sistema judisiáriu Timor-Leste la funsiona. Tenke hadi'a buat balun, tenke fó formasaun profisionál ba sira hotu-hotu, formasaun kontínua, maibé ita halo ida-ne'e ho neineik, maibé ho konsolidasaun ba prinsípius de Estadu de Direitu ke ita hetan. I relasiona ho mana nia esperiénsia moris no situasaun agora nian, oinsá mana ninia mensajen ba iha feto timoroan tomak? Ohin loron, ha'u dala barak ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u inveja boot ba joven sira agora nian tanba iha hipótezes ba halo sasán barbarak ke ha'u labele halo iha tempu ne'ebá. Mas kuandu ita iha mós hipótezes barbarak, dalan barbarak ba ita bele tuir, dala ruma ita la tama i la tuir dalan loos. Ne'ebé mak ha'u ko'alia ba joven sira, se bele ha'u ko'alia mós ba mane sira katak tenke hanoin katak vida naruk, vida la'ós termina de'it iha sira-nia tempu joven. Feto sira mós, i ha'u brani karik se ita-boot sira permite ba ha'u hatete hanesan ne'e. Ita haree feto barbarak ho 19, 20 anos, hetan ona oan, di'ak liu hein lai uitoan, konstrui lai sira-nia vida rasik, kria lai sira-nia profisaun di'ak ida para bele tuir ida-ne'e ho didi'ak, fiar an, fiar an, labele hanoin dehan tanba feto de'it, mane de'it mak brani, kuandu fatin la iha ba mane mak bele to'o ba feto, lae, la'ós hanesan ne'e. Kapasidade feto ho mane hanesan, basta de'it ita hatene, ita bele ba oin. Haree karik ba feto, feto ke la'ós joven, entaun fó-hatene mós katak determinasaun buat ida importante ba feto. Feto tenke tuir sira-nia mehi, ida-ida nia mehi. Se nia mehi hanesan ohin ha'u hatete ona, hela iha uma, ok. Basta de'it nia hakarak hela iha uma. Mas ida-ne'e la'ós obrigasaun ida tanba nia feto. Mas nia hela iha uma tanba nia hakarak. Se nia hakarak tuir karreira polítika ida, entaun nia tama ho forsa, ho nia kapasidade tomak iha karreira polítika. Lalika ta'uk, lalika ta'uk tanba nia feto, tanba nia iha Timor-Leste, tanba ema bele ko'alia ka hatete dehan nia moderna demais ka, nia devia hela iha uma ba haree oan ka, ba te'in ka, ida-ne'e ne'e, ha'u hanoin sala uitoan. I, portantu, mane sira ne'ebé rona ha'u, mane sira be la'ós mós joven ona be, mas hanesan, la'ós hanesan ha'u-nia idade, mas 40 e tal anos mós, fó ba vantajen barbarak, fó vantajen i fó valór ba feto timoroan, tanba feto sira merese duni. Ha'u hanoin feto Timor sira merese duni. Ha'u haree sira servisu mós, dala ruma ha'u haree besik farol ne'ebá sira mak hamoos rai, i ha'u hanoin katak ida-ne'e la tenke servisu ba feto. Sira bele servisu iha buat seluk. Agora hamoos rai iha farol ida-ne'e ne'e, mane devia halo tanba mane iha forsa fízika boot liu. Iha tan fraze ida ke ha'u hakarak remata ho fraze ida-ne'e. Kuandu ita ko'alia Timor-Leste, ita ko'alia beibeik dehan violénsia doméstika. Ha'u husu ba feto sira labele permite, labele ta'uk, labele permite hetan violénsia doméstika. Se karik iha fraze kapás ida, hatete dehan balu, hatete dehan haree feto hanesan Maromak. Ha'u iha ai-funan barbarak iha ne'e ne'e, i ha'u gosta ai-funan, i bele hatete dehan ba feto ita la baku nein ho ai-funan ida. Ou em português, dehan, numa mulher não se bate nem sequer com uma flor. Feto ba ita respeita, tanba sira mak iha hipóteze ba sira iha oan rasik, oan ba mane sira, sira mak sei fó joven sira barbarak, mane ka feto ba futuru rai Timor nian bele sai di'ak. Interesante tebes ita-nia bainaka feto karreira ohin ne'e. Espera katak liuhusi prezensa husi mana Angela, bele motiva di'ak liután ita-nia feto maluk timoroan hotu, atu bele dezenvolve no esplora di'ak liután sira-nia talentu iha Timor-Leste. Ita-nia votos de susesu ba iha mana Angela. I até hasoru malu fali ho ita-nia bainaka iha episódiu tuirmai. Ikusliu ha'u Yana Dias, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira hotu, i adeus.